Pathian thu helongai thang u petera le khathon pakhat na bunga injinga ko ran upa te chu ke upa ve bok khrisa tuana te mutu le ro puina lo lang tu chan ve be se tu hian ka fuye injinga pathian beram te chu en kol tharo ti lui ngai lovin pathian tuanga chak takati in hlep be se wang ni lovin rongbol duna ril rupu in en kol ro in ho te chunga in tilal suula pol ho te en ton tlak ni zo ro ti chuan beram veng tulal ber alolan huna choi moina lukhum ro pui chul theilo chu in donga chutiang bokin nangni thalai te upa te thu oi ro in za in thunoi rolna a in thuamin rong in bol sak ro pathian en chapote ado dala in ngai tlom te ro chu akhongai thin ti ani sia chuwangin ahun taka choi moya inom theinan pathian kut chak tak noya in pha niamula in mang an na zong ama chunga ngat vek ro angai to em chewani ngai venula film khur ro in melma diabola chu sakai baknei room thinangin ei tu zongin aphi ruai thi rinna hian ding hetla ula ama chu dawro khovel mundaga in unaw te point chu tiang chu an tuar ti interest a reilote in tuar hnuin khrisa achatuan ro puina changtura ko tu cheu khoina khat pathian chuan aron tung dingang chewa siam tha ti chakin ati hedang cheu ama hena chuan thil ti theina kumkhua inom ro se amen unaw pa mirin om ani ti ka hriat silvana kota hian he le khatoi te hi karon thon chewani hei hi pathian khoina chu ani ti hriat tir cheu le chuta chuan ding hetla tura ka fuina chewani babulon ko hran nangmani yang buka than hian chibai an bu ka cheu ka fapa marka point abu ka cheu khrisa mangai na kutin vuanin chibai in bu ro nangni khrisa omzong te hena rem nom ro se